Yietc deix nor, haaix nor nyei la'baac mbuo ndutv, yietv ndutv nor, yietv ndutv nor mbuo aqc nyei naaiv. Nzengc jienv naaic jienv nyei. Dueiv yietv hnengx faaux. Buonv duqv daaih aqc zuqc bouh. Wuov dauh buonv, wuov dauh sin zinx. Duqv jiex ndaangc cie. Dongh ga'ndiev dauh buonv naaiv guaax dauh sin zinx. Dongh mborqc. Nanv nzuonx deix jorngh gorn fai wuov aqv. Maaih naaiv dueiv oc, wuov nanv dueiv bouh. Mienh muoz doic aac, yie mbuo aengx saau lomc aqv loh. Ih hnoi naaiv, caux jienv yie dauh weiv naaiv, mienh muoz mbuo mangc naaiv, yie dauh weiv Alaska daaih, caux jienv mbuo saau lomc, caux jienv gorx uv yie nqa'haav, caux jienv yie dauh gorx uv yie nqa'haav ih hnoi ninh buonv duqv njaih daaih mbuo buo dauh naaiv, daaih sin zinx nyanc nyanc nyei oc. Saau jienv mingh. Lorz jiepv saau jienv mingh aqv. Saau jienv hungx jienv, hungx jienv jauv-kuv bung mingh aqv. Mangc gaax mbuo jauv hnangv nor naaiv. Saau lomc jauv daaih hnangv nor. Mouz mienh daaih yangh naaiv oc. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei lapv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei nyanc hopv buonc. A'jang daaih jauv ong duqv jiex leiz mbuo faaux daaih naaic, duqv buatc njaih uv laapc coqv duqv daaih. Mangc gaax ndiev naaiv saau lomc gemh dorngx nduqc naaiv yaac mangc gaax naaiv mienh muoz. Mbuo yiem ganh norm guoqv ganh norm dorngx se daaih hnangv naaiv nyei fai? Yie mbuo naaiv saau lomc dorngx naaiv, dongh naaiv zongh lomc hnangv oc, mienh muoz naaiv. Zongh maeng lomc hnangv daaih ga'naaiv. Saau naaiv deix zongh lomc. A'hnoi nor njiec camv deix nyei lorqc naaiv, ih hnoi nor yuqc ni, mv dingc cuotv nyutc daaih yuqc daaih nor mv nangc maaih camv deix dien. Mingh lorz njaih lorqc. Dorh gorx uv buonv njaih mangc gaax kingv haaix. Mangc gaax. Wuov ndorqc sin zinx hnangv naaic, sin zinx hnangv. Uv sin zinx zeiv. Zorqv njaih, njaih ใช่ไหม ใช่ไหม Meih buonv. Buatc maaih jorngx ndaauv nyei uv. Mv ndaauv lorqc. Mv ndaauv ndaangc. Mv baac daaih horpc nyei. Horpc nyei oc. Mangc gaax yie haiz. Horpc leiz horpc buangc oc. Maeng deix dorngx. O, naaiv maaih wuov, maaih wuov, maaih sorng maaih mbuonx nyei. Dongh dauh naaiv buonv duqv njaih king aqv. Ninh sin zinx jienv nyanc nyanc nyei nor. Yietc lauh hnangv. Jiex duqv taux naaic. Mbuo mbuo i caax ni. Mangc gaax. Daaih. Wuov dauh mienh wangc nyei naaiv. O, hlo deix nyei fai njiec oc. Zuqc fiev zeiv. O, hlo nyei oc. O, hlo nyei ga'naaiv. Mv deix faix oc. Mv deix faix oc. Njaih naaiv. Dongh ih zanc dauh buonv oc. Dongh dauh. Hnangv king daaih far away. Bouh jienv haiz far away naaiv nongx deix gaax. O, jorng nzueic gaax. Yaac nyei. Hlo nyei. Nqorngv naaiv haih bun oc, nqorngv naaiv. Jorng nzueic gaax. Ninh longc deix far away aqv. Dorngc leiz nyei mv deix. Longc deix, yie longc deix meih fangx. Dorngc leiz nyei mv deix. Mangc gaax. Nor, gaux duqv bouh nyei. Hlo nyei oc. Zungv hlo nyei. Hlo nyei lorqc. Norm ziangh hoc naaiv, siec diemv lungh ndorm nziouv, siec diemv bienx. Jorng nzueic gorx. Yietc zungv bieqc mbuo sai-gorn nyei. Nanv jienv meih buonv haaix, meih bouh daaih mangc gaax wuov. Buonv haaix, meih bouh daaih mangc gaax ndongc haaix. Ni, buonv naaiv ni. Mangc gaax taeqv se niaa, duqv daaih. Zeiv ndongc naaiv niaa. Fiev daaih zuqc nyatv jienv naaiv leh. Naaiv leh. Fiev daaih nyatv. Buatc nyei mienh muoz-doic. Maaih nyei, maaih batv nyei. Uv maaih batv nyei. Nqaapv fangx gaax. Zatv ga'ndiev norm kuing wuov. Batv nyei. Yie daaih nzunc duqv. Nzueic, nzueic, nzueic. Wuov, mbaih jienv, mbaih jienv. Mbaih jienv. Yietc daaih nor, jorng naaiv. Yaac deix nzueic faaux wuov tor jienv mi'aqv. Tor jienv jaax njiec loh. Mienh tor jai. Alaska mienh tor jai oc. Naaiv ninh daaih nziaauc. Gorngv njiec daaih nzauh horpc lorqc, daaih ga'duqv tor jai naaic. Ninh njiec tengx ninh domh nauz tor. Domh nauz buonv duqv jai daaih njiec tor ga'naaiv. Buonv jai mi'aqv naaiv. Buonv jai nor hov gapv zuqc maiv buoz. Meih tor. I norm ziux jienv mingh tor. Njiec tor naaiv yietc dauh mienh nangh dongz. Jorng baqv zuqc mun nor. Njiec nor. Daaih bung. Tor jienv jai njiec loh naaiv. Duqv ndorm, duqv ndorm, maanc deix. Maanc deix duqv ndorm. Mbuo taux ciev daaih mborqc. Maanc deix duqv ndorm. Bungx gau. Nanv jienv bungx njangx yaac mv lamh mangc. Njangx jienv njiec loh. Njangx njiec loh. Taux ndiev loh. Maanc njiec ndorm. Janx daaih wuov. Janx daaih bieqc daaih. Yaac sutv. Taux naaiv. Janx buatc nor. Janx buatc gorngv, naaic nor daaih gorngv mbuo joux waac laaix joux, taux nziouv deix mbuo duqv. Janx. Janx taux, taux tor taux ndiev. Morning. Yes. Finally. Mbuo zuqc nyatv jienv naaiv. Janx daaih naaiv wuov mbuo dorngc aqv. Janx baeng ninh mbuo leiz, zien nor zuqc nor nyatv lorz naaiv. Haaix nor nyatv yaac baac mbuo ndutv, yietv ndutv nor mbuo, nzenc jienv leiz nor, yietv ndutv nor mbuo aqc nyei naaiv. Nzenc jienv naaic jienv nyei. Nyatv nongx. Ndutv ninh ndutv. Nyatv jienv, hnangv nor nzenc jienv, hnangv wuov nyatv hlang deix nor. Nyatv jienv naaiv. Nor. Naaiv. Haaix naaiv naaiv? Faaux wuov ziux jienv. Janx yie buatc naaiv naaiv ninh mbuo ziux jienv nyei domh nauz. Ninh gorngv zeiz janx nyei weic haaix? Bun njang mienh naaiv ziux jienv. Nyatv taeqv zungv aengx njangx, jangx ninh buonv wuov ziux maiv hingh, ninh nzaaux faan ndau mingh. Hnoi mbuo mi'aqv loh. Daaih mbuo dapv cie. Nyuoz se bouh gaax. Bouh mienh dapv maiv cie gaax. Bun aac. Nyatv ziangx hlang aqv. Ziangx taeqv, deix mbuo bouh daaih. Sengx gaax dongz fai? Daaih mbuo zuqc mingh deix mv bung mborqc. Duqv nyei. Duqv nyei. Ok. Faaux, dauh dauh faaux gu'nguaaic mbuo, dauh faaux gu'nguaaic, mienh nanv naaiv jorng nqa'haav dauh yietv nanv naaiv dueiv yietv hnengx faaux. Buonv duqv daaih 10 bouh. Wuov dauh buonv, wuov dauh sin zinx. Duqv jiex ndaangc cie. Dongh ga'ndiev dauh buonv naaiv gu'nguaaic dauh sin zinx. Dongh mborqc. Hnangv qaqv, hnangv qaqv. Nanv nzuonx deix jorng gorn fai wuov aac. Jorng gorn, maaih naaiv dueiv oc, wuov nanv dueiv bouh. Longc qaqv, longc qaqv, longc qaqv. O, naaic niev deix nyei o, nor daaih. Yie cuotv. Se gaax. Torngv zuqc, torngv zuqc. Njiec yie yaac cuotv naaiv, mbuo hnengx yie yaac cuotv. Aengx tor nitv jiex. Nziaamv cuotv, nziaamv cuotv mv deix hnyouv. Guon jienv liuz ziangx muoz-doic. Ninh deix daav deix nqa'haav nor zoux loh. Ok. Mienh loh. Naaiv mienh muoz mangc maah, naaiv dongh dauh buonv duqv njaih daaih, la'uv buonv duqv njaih daaih, mv nzunc naaiv yie mbuo, yie mbuo hlieqv nor, ndiux faaux naaiv ndiangx daaih naaiv. Naaiv maiv hungh hec ndiux oc, mangc gaax naaiv. Hnangv nor, njaih ndiux jienv naaiv liuz, hlieqv. Haiz meih souv longx deix, yie nqaapv norm fangx daic mangc gaax. Mangc naaiv wuov. Mv buatc jorng guinh hnangv jangv nor. Hnangv nor buatc jorng nor, hnangv nor naaiv. Njaaux loh. Nqaai deix fungx mingh biei duqv nyei aqv. Yie mbuo fai njiec buov douz nyungc. Janx mbuo buov waac bun aqv. Fai weic, oix ziqv njaih nyaac. Oix ziqv daaih ziqv. Hnangv nor ndiux jienv. Nor mbuo buov douz duqv fai mv daaih jiex aqv. Ih zanc naaiv ndau, fai weic hlieqv yie njaih dangh yie daaih tengx ninh, yie ziux dangh ninh ndaangc. Naaiv ndau wuov, wuov ndau wuov mienh gorngv ndau wuov sai-diex nor wuov. Sai-diex. Sai-diex hlieqv njaih dangh sai-gorx maanc zuotc. Hlieqv njaih loh, mienh muoz-doic buonv duqv njaih naaiv. Hlieqv njaih bun mangc daaih maah. Hnangv nor, hlieqv njaih. Hlieqv jienv dangh mangc gaax hnangv haaix nor. Bieqc nzauh fai njaih nzuqc bieqc aqv. Nyanc njaih orv loh. Lorz gaax mv zaamc heh, liuz lorz dorngx hlieqv mbuo naaic. Maiv ndiangx nyatv, maiv ndiangx. Saau ndongc nyei dorngx hnangv naaiv nor. Yie mbuo mv dauh gorx wuov buonv duqv njaih daaih, yie mbuo lorz dorngx hlieqv njaih nor, naaiv lorz duqv dorngx. Naaiv yuonh ndau ndaaix baengh mv baac maiv dorngx hlieqv nor. Mingh ziouc ndiangx. Ndiangx-nquaah faix haic. Yietv hnengx njaih faaux naaiv ndiangx-nquaah haih nauv nyei, mbuo zuqc lorz wuov ndiangx-nquaah hlo deix wuov deix naaiv maanc hnengx njaih faaux, ndiangx wuonv nyei. Aengx niu jienv piex gan jienv hnangv. domh ndiev mi'aqv. Mingh saau jienv mingh lorz, yie mbuo lorz jiepv domh zaux lov. Mv dangc heh wuov. Mangc gaax mv dangc heh nyei ndau. Mangc haaix ndau baac dangc jienv heh nyei oc, ndau mv dangc heh. Daaih hnangv nor saau jienv mingh loh, saau lomc saau gemh naaic gorngv saau lomc nyei naaiv deic-bung naaiv gengh sie hnangv. Gengh saau yangh jauv yaac maaih dorngx mingh nyei nor, mv baac naaiv yangh jauv nor juangv haic. Nor daaih naaiv niouv cie, la'haaix bieqc jienv cie naaiv gorngv jienv waac, gorngv jienv gouv mingh. Heuc zoih haiz mbuo gorngv gouv kuh muangx nor, ninh mbuo yaac haiz daaih nzuotv daaih muangx nyei. Naaiv faaux wuov zuqc cenv diuh nzung hnangv lorqc. Mv haih. Wuov zanc nor, hoqc gau wuov diuh daaih mv gaengh dorngh. Hoqc nyei dorngx, nyei diuh hnoi maaih ziangh hoc. Nyei naaiv diuh hnoi, maaih diuh hnoi nzuonx ninh maaih ziangh hoc hoqc dangh dorngx mi'aqv. Daaih baaux maiv orqc. Gorngv naaic, hoqc gaengh dorngx nyei, daaih mv gaengh baaux naaiv maah. Daaih, naaiv maaih ziangh hoc hoqc dangh dorngx.